Es hnub no na, Yeeb Nkauj, tij laug, hnub no kuv tas na, peb tuaj txog ntua na, nws tso nkauj kiag Hmoob, tso nkauj Hmoob uas coob tshaj plaws los rau Dab Thaiv, los rau kuv na. Tuaj txog na, Devil's Lake, peb yuav mus tom kev ob na. Peb mus tom kev ob no tas tas na. Yeeb Nkauj hais, Looj los? Hais tas tas, saib seb ib tsam hnub yog na, ua nej saib na. Peb tom li na. Mas, Yeeb Nkauj, Tom lawm lauj, yawg lauj. Tom lauj, lub hnub ci ntus na ces na. Koj nqa xwb. Luav tiag tiag. Mag lauj, mag lauj, dab mus lauj. Nqa hlo xwb. Mag lauj, Yeeb Nkauj mag lauj. Lub kawg, Yeeb Nkauj mag lauj. Yeeb Nkauj mag lauj, koj saib kuv yawm Yeeb Nkauj na. Haib tiag tiag Yeeb Nkauj. Ua yus ai no mag thiab lauj. My God. Look, look, two double hit, double hit, double hit, double hit, double hit, double hit, double hit. Dab Thaiv qab mag dua lauj. Ua yog kuv tus me nyuam Hmoob mag thiab lauj. Kuv yawm lawm tso. Shit. Ab, koj puas loj, puas nej yawm? Hmoob yawm kiag. Look at that. Koj saib no mag heev heev xwb. Look at that. Saum hov Dab Thaiv. Me nyuam Hmoob, ab, no loj, yawm, yawm teg. Los tom kiag ntawm nkoj no xwb, los tom kiag ntawm nkoj no xwb, tom thiab thiab. Me nyuam Hmoob muab kom ib cia thiab. Memorial weekend na, Memorial weekend lub 5 ntuj thib 27 na, peb mus North Dakota los txog na. Kuj ok, not bad. Peb plaub leeg limit na, not bad. Ces los rau aib no, los rau aib me nyuam Hmoob no, los rau aib no, los rau kuv. Ces peb cab nkoj mas peb thiaj tau limit na, ib co Hmoob yeej tsis laib lub Memorial weekend na. Peb cab nkoj mus los deb tas, rooj ya rooj tas, deb dhau, cua hlob dhau, rooj nkoj ya tas li. Aib mus no khwv khwv xwb. Ok, muab koj lub phone los saib, saib seb qhov time puas yog, saib hos. Cia li nyem kom screen pab pauj saib lawv saib. May 27, xij 5 moos peb los txog ntua no Monday morning, 5 moos 30 hnub ntses tsaus ntuj mam los. Khwv tiag tiag peb maub los txog zos ntawm no kaj ntug kiag na, heev tiag tiag na.